Hei, Hulja on siin. Täna veel filmime toast seda videot, sest et väljas on kevad, mis tähendab seda, et on parajalt tuuline, mis segab siis filmimist ja on ka parajalt mudane, mis segab siis niisama eksisteerimist. Ma luban, et järgmine video tuleb kindlasti juba õues ja siis ka reaalsest asjast, mida saame lähemalt siis vaadata ja katsuda. Kuid täna veel teeme siis slideshow'd, kuna jällegi neid autosid mul enam olemas ei ole. Täna siis räägime kohe mitmest autost korraga ning kui täpsem olla, siis 3 BMW-st. Nagu video pealkirjast juba võib arvata ja ka faktist, et kõik 3 on surutud ühte videosse, siis need autod mul väga kaua ei kestnud. Nad olid mul lühikest aega ja selle tõttu ma kardangi, et igast ühest nendest täispikka videot välja võluda mul ei õnnestu, nii et paneme kõik 3 kokku ühte videosse. Esimene auto, millest me täna räägime, oli minu kõige esimene BMW. Lapsest saati olin tahtnud omale BEM-i ja kui mul tekkis võimalus realiseerida see lapsepõlve unistus, siis ma veetsin auto 24 päevi, nädalaid, võib-olla isegi kuid. Kuni lõpuks ilmus siis minu hinnaklassi just see auto, mida ma tahtsin. E38 7. seeria 3.0 diiselmootoriga. Mõeldud, tehtud. Läksin kohe siis autot vaatama, aga kohale jõudes ilmnes hoopis teine pilt kui see, mis müügikuulutuses oli. Auto vajas päris palju tööd ja oleksin võinud seda tegelikult ette näha, arvestades siis auto hinnaklassi, aga tol hetkel, kuna müüja oli aus, rääkis kõik vead ära, siis ma leidsin, et ma ei viitsi nende auto nende vigadega tegeleda ja jäi see konkreetne eksemplar ostmata. Kuna ainukene asi, millest ma hoolisin, olid hinglituled ja 3.0 diiselmootor ja 38 ja 39 vahel tegelikult on ju vaid üks number vahet, siis osutus valituks 2000. aasta E39 530 diisel, automaat ja Touring. Auto ostsin ma sügaval lumehunniku alt täiesti tühja akuga. Peale tunde kestnud päästmisoperatsiooni sain ma ta lõpuks sõita ja oli vaja kohe näitama minna ka sõpradele minu kõige uuemat autot ja minu kõige esimest BEM-i. Esimene sihtpunkt oli Viimsi, kust ma korjasin siis tema sõprade juurest peale Geto, kuid teine peatuspunkt oli täiesti ette planeerimata. Teel Vääna Jõesuu poole jäi auto mootor seisma täpselt Rocca al Mare Neste tankla kõrval. Kuna väljas oli -20 kraadi, siis oli kohe nobedate näppude voor, et mis autol võiks viga olla. Kindluse mõttes helistasin ma ka oma mehaanikule, kes õnneks oli liikvel ja tuli vaatama üle, mis võiks viga olla. Tegi kapoti lahti ja õnneks olid seal läbipaistvad kütusevoolikud, nii et tema jaoks oli pilt kohe selge, kütus on otsas. Sealt tahtsin mina aga kohe vastu vaielda, et kütuse seier näitas ju, et mul oli paagis mingisugune 14-15 liitrit kütust sees. See oli see päev, kus ma õppisin, et E39 on 2 paagi süsteem ja 15 liitrit kütust on pisikeses paagis, ja see pump, mis pisikesest suurde pumpab, see läheb väga lihtsasti läbi. Kuna väljas oli -20 kraadi, siis oli vaja kibekiiresti auto kohe lükata sinna samasse Neste tanklasse, mille kõrval me õnneks siis seisma jäime. Ja natukene andsin kütet juurde, ketrasin veits aega ja sõit sai jätkata. Nii 15-20 minutit hiljem sain ma juba järgmise õppetunni, mida teha või õigemini mida mitte teha, kui annad tagaveolisega libedas kurvis natukene liiga palju gaasi ja siis üritad ilma ABS pidurita pidurdada.
2-3 piruetti hiljem leidsime ennast bussipeatuse kõrval kraavist. So that happened. We are somewhere in the middle of fucking nowhere. Kraavis. Fuck yeah! Kui aga tuli järgmine päev, siis tulid ka järgmised probleemid. Nimelt, ööga oli auto aku tühjaks saanud. Käisin ja ketresin, kuid käima ei saanud. Läksin siis kiiresti, ostsin uue aku, laadisin ta täis, viskasin pagassi ja üritasin veel ketrata, kuid siis lõppes starteri koostööleping. See tähendas siis seda, et nagu Memevänni videost näha oli, pidin ma ta organiseerima siis skiibi peale ja ta sealt minema transportima. Kuna ma elus esimest korda vedasin autot enda järgi, veel rohkem skiibi peal, siis puhtalt võib-olla ma sidusin ta koormarihmadega veits valesti kinni, nii et puhtalt võib-olla see auto loksus selle skiibi peal terve tee mehaaniku juurde ning selle tagajärel läks esistange katki. Puhtalt võib-olla. Peale starteri vahetust sain hakata oma autot lõpuks siis nautima ja ma väga nautisin seda. Lasin igal pool, kus ma vähegi sain, muidugi kontrollitud tingimustes hästi palju põiki. Kuniks ühel momendil, kui ma pidurdasin, lendas esipiduril klots minema ja siis oli tõesti metall vastu metalli, nii et oli väga ebamugav sõita, sädemeid lendas, auto paukus igatepidi ja see tuli kiiresti korda teha. Lisaks tolle auto suur probleem oli ka rooste. Rooste oli täpselt nii hull, et kui ma seda autot müüsin, siis ostja tuli kohale, küsis rooste kohta ja ma teadsin, et taga parem karp on läbi ja ta otsustas kontrollida, kui läbi see on ja siis ta pani käe kuni küünarnukini täiesti sinna karbi sisse. See rooste oli arvatavasti sealt mõnuga veel edasi läinud, sest et kui ma paagi täiesti täis panin ja autot loksutasin, siis justkui paagi pealt loksus kütet maha. Auto sai maha müüdud selle pärast, et automaatkäigukast lõpetas minuga koostöö, mis on minu ja Bemmide puhul päris läbiv viga, nagu te seda tulevikus teada saate. Nimelt probleem selle konkreetse käigukastiga oli see, et kui ma sõitsin 50 km tunnis, tal oli 4. käik sees ja ma andsin põhjagaasi, ta ei vahetanud enam käiku alla. Jah, muidugi ma sain manuaalselt käike allapoole vahetada, et ikkagi normaalselt kiirendada, kuid ma mõtlesin, et siis ma võin juba osta ju manuaalkäigukastiga auto, kui ma nii või naa pean manuaalselt käike lappama. Selle auto nimi oli Angel ehk ingel ja selle nime sai ta sellepärast, et tal oli tinglituled. Puhtalt ainult sellepärast. Kuid nüüd järele mõeldes see nimi õigustab ennast, sest et täpselt nagu Terminaatori laulus ingli puudutus, andis see BMW siis mulle maitse suhu, et mis kogemus on BMW-ga sõita ja see kummitab mind tänase päevani, hoolimata sellest, et see esimene auto ikka korralik roim oli. Minu teine ühepäeviklane kannab nime Johanna. Ühel sügisel oli mul jõledalt vaja Winterpeetrit, mida siis talvel haigelt peenestada. Auto 24 surfates jäi mul kohe silma just see kuulutus selle ilusa valge Bemmiga. Helistasin kohe siis ka perekonnale, kes seda müüs ja tahtsin samal päeval autot ära osta, sest ma kord olen juba sükene ulpea. Kui mul midagi mõttesse tuleb, et mul on midagi vaja, siis on mul vaja seda kohe, nüüd ja praegu. Asi, mis maksab mulle tänase päevani ilusti kätte. Kui ma läksin seda autot vaatama, siis kontrollisin ma enda arust ilusti kõike. Ma kontrollisin lekkeid, kontrollisin lisavarustuse taset, kontrollisin, kuidas auto kiirendab, kuidas ta pidurdab, kuidas on tema juhitavus, kui hästi tema automaatkäigukast töötab ja jäin väga rahule. Hinda tingisin ka normaalselt alla, sest et isa, kes müüs siis seda autot, oli ostnud selle oma pojale esimeseks autoks,
aga poeg oli paar korda natukene liiga kiiresti sõitnud, nii et pojalt võeti load ära ja see BMW müük pidi siis katma osa trahvidest. Aga ma ei judge'i. Niisiis sai minu omaks ilus valge 2002 aasta E39 sedaan, millel oli 2,5 liitrine bensukas 141 kilovatiga. See oli siis minu kõige esimene bensiinimootoriga E39 või üleüldiselt BMW. Ostsin ma ta 1. septembril, nii et septembri lõpus oli siis ülevaatus lõppemas. Aga ma mõtlesin, et käki tegu. Hiljem vaatasin siis autot kaine mõistusega üle ja see ülevaatus nii väga käkitegu ei olnud. Kõigepealt üks suuremaid kohe märgatavaid probleeme oli siis mootori ja käigukastiga. Enamus ajast ta töötas täiesti ilusti, kuid vahel käima pannes 6 silindri asemel töötas ainult 5 ning käigukastil puudus esimene käik. Mõnikord käima pannes 6 silindri asemel töötas ainult 4 silindrit ning käigukastil oli ainult esimene käik. Õnneks, kui auto välja lülitada ja uuesti sisse lülitada, siis probleem 98% ajast kadus ja sõit sai mõnuga jätkata. Väljast oli see auto suhteliselt ilus. Tal olid ilusad inglituled, kenad facelifti tagatuled, ilus sumpaots, mis ei olnud seal kõige paremini kinni, aga ilus ta oli. Kui vaadata ka auto tehnilist seisukorda, siis see nii väga ei olnud kiita, olgugi et ma kontrollisin teda paremini kui oma esimest BEM-i. Põhiprobleemiks olid siis xenontuled, mis ei tohtinud autol olla, kindlasti heitgaasid, lekkivad pidurisupportid, kuid kõige suurem probleem seisnes põhjas. Täpselt kütusevoolikute alt naeratas mulle vastu august siis põrandavaip ja kui ma läksin teisele poole samasse kohta põhja alla vaatama, siis sealt lehvitas aku plusskaabel, mis jooksis siis akust otse mootoriruumi. Lisaks puudus autol ka käsipidur ning kuna ma ei oleks saanud lihtsa vaevaga ülevaatust ja ma ei ole eriti suur fänn ilma ülevaatuseta sõiduga, siis jäi auto päris paariks kuuks seisma. Sellest hoolimata auto ostsin ma 1050 euro eest sõitvana ja tal oli veel 6 aega ülevaatust ning minu käest läks ta suhteliselt romuna ära niimoodi, et tal ei olnud ei ülevaatust ega kindlustust 950 euroga. Nii et majanduslikus mõttes see on vist minu kõige õnnestunum autotehing üldse. Kui peale minu poja sündi üks minu bemmidest mind väga aletult reetis, siis oli vaja kiiresti uus auto sebida. Kuna seekord ma teadsin, et kindel laks on BMW, siis ma mõtlesin, et võiks kord elus asju korralikult teha. Mul oli juba villand katkistest bemmidest. Kuna mul on juba eelnev kogemus, et 1000 eurosed bemmid, eriti E39, ei ole siis väga heas seisus, ja ma teadsin, et mul peab tulema E39, sest et eelnev 46 jäi natukene väikseks minu poja ja tema beebi asjadega, siis surfasin just enda jaoks võib-olla kallimas hinnaklassis bemme. Üks moment jäi mul kuulutus silma E39-le, mis oli samuti siis 3.0 diiselmootoriga, mis on üks minu lemmikud mootoreid, ja hinnalipik oli tal 3000 eurot. Kuna see hinnaklass oli kõige kallim, mida ma olen oma elus soetanud või üldse mõelnud, et võiks soetada, siis seekord ma üritasin teha võimalikult kõva kontrolli sellele autole. Ja see võib öelda, et läks õnneks, sest et see oli minu kõige esimene BMW 39, mida sai karpidest tõsta. Nii et kere oli tal korras. Samuti kohe peale ostu läksin, ma tegin ära talle ka suure hoolduse,
mille hulgas olid siis rihmad, rullikud, veepumbad, käsipidur, pidurid ja kõik, mis vajas või tulevikus võis vajada tegemist. Kogu see läks kokku siis 1000 eurot, nii et nüüd ma olin 4000 eurot autos sees ja võib öelda, et see oli üks kõige mõnusamaid bemme, millega ma sõitnud olen. Manuaalkastiga kiirendas ta ilusti, kõik lisad töötasid, kere oli korras, kuskilt näppu läbi torgata ei saanud. Püsikas oli, ta oli igatepidi öko ja väga mõnus oli temaga sõita. Kuniks üks moment, ta lihtsalt ei hakanud käima minema. Päris mitu korda jäin ma poe parklatesse niimoodi, et üritasin autot käivitada ja ta ketras, kuid käima enam ei läinud. Diagnostikaga selgus, et pahalaseks oli nukaandur. See sai vahetatud ja auto käis jälle nagu vanasti. Kuid õige pea ilmus järgmine probleem. Nimelt kuskil oli väga suur vooluleke, sest et auto aku hakkas väga kiiresti tühjaks saama. Üks päev töölt tulles sattusin ma halva üllatuse osaliseks. Kõik elekter oli autost minema jooksnud. Aku oli tühi ja puldist enam uksi lahti ei saanud. Samamoodi millegipärast ei toiminud ka manuaalne avamine ehk linki tõstes ja võtmeaugust siis võtmega keerates. Helistasin läbi mitu firmat, enne kui ma sain kätte siis ühe buksiiri, kes sõitis kohale, tõstis auto ülesse ja andis põhja alt starterile voolu täpselt piisavalt nii palju, et me saaksime pagassiluugi lahti ja siis krokodilliga ka sealt voolu peale anda niimoodi, et auto saaks käima. Kui ma üritasin auto akut laadida ringisõitmisega, siis mingi moment poole sõidu pealt kadus autolt täiesti jõud ära ja ta hakkas tahmama. Iga gaasipedaali vajutusega oli erinev suitsupahmakas taga. Kord oli paks must suitsupahmakas, kord oli sinine, kord oli valge. Probleemi põhjustas siis turbo, mis võis olla oma aja ära elanud. Viisin ta mehaaniku platsile, kus ta oli tükk aega. Kui ma lõpuks helistasin, et uurida, mis seisus mu auto on, tuli vastuseks, et just taheti mulle tagasi helistada. Mehaanik oli turbo ja kõik juurde kuuluva ilusti ära vahetanud ja läks siis proovisõidule. Proovisõidu ajal töötas auto täpselt nagu uus, sõitis väga ilusti. Kuid proovisõidult tagasi tulles ka uus turbo lõpetas koostöö. Millegipärast oli Männi otsustanud siis hakata turbosid sööma ning samamoodi elektrit paremale vasakule ringi loopima, nii et ma ei saanud enam selle auto peale loota ja auto tuli maha müüa. Uus omanik tegi auto korda, kuid ega see ka väga kaua ei kestnud. Just natuke aega enne selle video filmimist leidsin Facebookist müügikuulutuse, kus seesama Männi müüakse siis osadeks. Täna me saime teada, et mulle väga meeldivad E39, kuid õppisime ka seda, et 3000 eurosed autod minuga väga hästi kokku ei käi. Täna filmisime toas, kuid järgmine video tuleb kohe kindlasti väljas ja me vaatame seal veel ühte E39. Selle sama BEM-iga me saame ka kindlasti teada, mis on minu auto eelarve sweet spot. Tuletan meelde, et kui sulle meeldis see video, sa võid julgelt panna sellele like'i ja kui sa tahad näha ka minu tulevasi autosekeldusi, siis kindlasti vajuta subscribe. Mingisugused asjad on juba üles filmitud, kuid neid ma veel üles ei pane, nendega läheb natukene veel aega. Kui sa tead inimest, kellele võiks veel meeldida minu autosekeldused või see, mis ma teen, siis kindlasti jaga ka temaga seda videot või minu kanalit, et hea asi raisku ei läheks. Tänud vaatamast!